nyo hati sanubari rasionan batin konda kakaoi mano sudaro ini aduh mama mano sudaro kandai dan tunai ujun ujun muhan oenda bedokan saumpa monyobanang o dengan budinang yo kalau busui tolong selesaikan demikian lagi anasirna adam dikaui juo anasirna adam ambil asalnya bilangan lain de api jo ayi delai duo lari sagala orang inalan jodan ala de puna demi kia nyo itu darana do itu iyo aye itu adelai pulang ade gitu iyo angin itu urepado gitu iyo tanah itu daging pado gitu lai mano sudaro iyo hatiku susah ibu hatiku bukan nyulah jalan adam demikian sudah ade api jo air oi angin jo tanah ade angin jo tanah apabila sampai ilmu ajalullah mari pada Tuhan jangan batukan aduh nana Tuhan oh melainkan Allah matilah kamu di dalam kulimah di dalam kulimah la ilaha illallah selamatnya badan diterima tanah selamatnya nyawa berpulang ke Allah masuk ke sarugo karohaman Allah mahiyeknya Nabi basan diang juga dijak ko nyampang basan diang ambia jodolia jodoh bakulili Nabi do dari lari sagiro manati yang sadu ibado asoi bari ibu piriang oi dawu iman doa suaro nyari yang sekian lah dulu yo dulang ditintiang maningek manimbang wakatu kini ko nandiyo caliala denyo hari yo batambalah laru ijuo karanu kato sipang kata kinan dikindekan capek nang sudanyo iyo lai karanda disapang kadikisa cukui de cukui nyo lain sa cukui de nyo bana de itu nan puluh de karanda nyo iyo dikila de nyo cukui cara to capek lah de sudah nyo iyo nana di dangane di talingon tadi jago iyo tadi
kami kemudian hari. Oh ya Maulana ya Habibi, nantikan kami kemudian hari. Kalau tidak engkau menanti, Beri sapa ya Habibi. kalau tidak engkau menanti, Beri sapa ya Habibi. salli wa sallim ya Nabi, Oh ya Nabi, ala Nabi Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Sayyidina Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar sahabat Nabi, Siti Fatimah binti Rasulillah, Nabi Muhammad junjungan kami. Fatimah binti Rasulillah, Nabi Muhammad ya junjungan kami. Oh ya Maulana ya Habibi, ya Habibi, nantikan kami kemudian hari. ya Maulana ya Habibi, Ya Habibi, nantikan kami kemudian hari. Jikalau engkau tak menanti, beri sapaan ya Habibi. Kalau engkau tidak menanti, Beri sapaan ya Habibi. lah jadi rasanya dikambil badu mangingi manimbang wakadu kini ko. Ibarat bajalan lah jauh rasonyo, ibarat baladang alawe tarambanyo. Mulai tangan lapan kaki kapaco pulo lapan dua maili latabi di dado. Ini bagiku lah di kamilan badu kapadodon sana nana divisiku. Kacimpo pa menan mandi kuci kapa menan kato. Allah de pita tajo patiti ode kanala ya dola de mangato. Ada kami gara-gara dari kami nan badu. Gara-gara la de nyongini kapan jago la de kanamato. Larikan batu lari mangan tuan supaya dena jago. Allah de supayo la de tabuka karapai sarato nan joguro. Iyo dengan kanabana. Allah na sekarang la kami bacu. Urai tadi pakan sinayan samu nagari kadunya. Riasi di Bagindo Sultan Ko ina sembayang masuk neraka. ya.